sabari tongo aroni tui 500 ml na hare bongno tui khani ui akoi seng mana khai akoi nogori loke darabe kene seng mana khai nogori rohoka ajarawo scooty chaloi de borok nogo thangi manka eu ko scooty wo boxai nai kai yang darano je jorawo nung eng lamati phai tongpro thaniel be katharno nokha nung abo a jagawo thaniel be katharno nung bo bahai condition nokha afro borok lamo akuna wa suklai jak afro thaniel be katharno bunai rok to tong i tongo a borok no nung hangbe sinui daman sinimano ke nung miawo sharing ni jorawo sirai thanawo thangka hani sawai manka jung angka thara thangka nung seng rihin jaka abon bagai mathangka rihin jagai mathangka ke nung je bunai rok ni mungrok le sirai thanawo thangai naima thangbo dolok no information derka borong bungle asolang wasek sisung maya parane borok buya kisa para hasal bla tofano bongne sinu kai seng aro thangai ko bung saimangka auka bwskango je 5 jona hani affair khaijago borok ek number borok manjaga Rakesh Santosh tei Somindra borok 3 jona no mastermind je lamjago digirang division lai thongna angrong ni bwskango haino hai tekaisa kotorma update tui onrok ni video phunukno phaijakwa tamani hinba je thaniel bujakmani abo main je mastermind aborong ni 5 jona bung kamani erpore katham te kathamni bunai rongni bumung ngrokno sairbante jendrap thamnal putunung mani aboke Somindra abono dehjapno nugdi narok social media connect rongdi te apurna jotno share therbi tamani hinba mohaimen culprit dok jesa jakpan kharto Bombay, Delhi, Kolkata de sapon kharto bo haino manjak phirna tekaisa koka ngabno sarang sugo buskang je man ki bat nalai pro jeta attack khayu hinmani jeta tipra motha attack khayu hinmani obonobo ang ki sanai abo ar manjak rongke loglogina 3 jona borok dus tek chong khair tong loglogina action harjaka te romit langjaka hinke je tabuk chini takuk thaniala bunai rongke tamni bagai asuk di nungi thanga tamni bagai asuk bung saiman bo affair srai khaijak tongbo borno ya freedom jagya abuding gologo kuno rajnaitik ni chal le tong na